Mayap a yabak pu. Atyu tana king katlu nang Domingo ning pangasubli nang mebie ning Ginu. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, iyabe tala ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya: Carlota Garcia, Carl Justin Juan, Carl Emmanuel Lapurga. Para king birthday blessing nang Eliza Henson. Para king special intention nang Doktora Trinidad Roque Arcilla. Ganakan tala naman ding kaluguran tang meyangu na bie: Ofelia Lisuy for king kayang 40th day, Ariel Malyari, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Fernando Arcilla, Dionisia Bolosan, Feliza Custodio, Ernesto Pantig, Vanny Dulta, Ruben Roque, Rosario Roque, Jose Marucut, Marcela Limpin, Regan Tolentino, Perlita Tanay, Angela Manansala, Emigdio Lingad, Evelyn Lerit, Among Elmer Simbulan, Bienvenido Alipio, Elizabeth Goso, Lindon Lisuy, Melody Posadas, Lourdes Pineda, Lucita Vitug, Rolando Liwanag, Zenaida Sanchez, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo yang yayausan ding tupa ning kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya, alitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya, alitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo yang yayausan ding tupa ning kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. Alitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya, alitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, iya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, papakit mu karing alagad mu ring kekang gamat, ban maging gamat mu kaming mantabe king kekang balayan at miyangat karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, papakit mu karing alagad mu ring kekang bitis, ban tukian da ka karing taung mapagal na at sira lub. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, papakit mu ring kekang sugat, lalung-lalu na king kekang katalindikingan, ban antabayanan mi la ring sablang danupan king lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan, karing taung mayap a pilubluban. Purian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, ing ligaya ning Dios Ibpa. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios da ring mabie, ninung maniwala king ing Anak mu sinubli yang mebie, nung e ya mabie, busal mi ngeni. E mu paintulut king ing kamatayan na ning pamikasala, lupigan na kami, uling timawa na kami kapamilatan na ning keyang daya, katmuan mu kami king keyang bie, ban maglapo iti karing makapaligid kekami. Kapamilatan ding dapat ning mitmung pakalulung pamamatawad, at king ganakang alang sukad, pasignangan mu kami king ing bie iti king Eukaristia nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Nganang Pedro karing tau, Ing Dios nang Abraham, Isaac, Jacob, at ing Dios ding kekatang pipumpunan, ya ing pepaligaya king talasuyu nang i Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat sikwil ye king arapan nang Pilato, bista man buri neng ipabulus Pilato. Banal ya at mayap, dapot sikwil ye, at melaus yung inawad kang Pilato, antimong dapat nang mayap kekayu, ing pangabulus na ning metung propeta, sinabi na king ing keyang Kristo, dumalan yang kasakitan. Inya ngeni, sumisi kayu at magbalik lub king Dios, ban luminis kayu at mipatawaran la ring kekong kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, ning keka daralung ku, king kaligaligan liligtas mu ku, lunusan mu ku, at pakibatan ing dalangin ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Ganakan yu king makapagmulala ing dapat ning Dios karing tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Ding dakal karelang kukutang, ninu ing makaibie kanwanan kekatamu? Lunusan mu ke sana, O Ginu, ing lalung maragul a tula, pagkalub mu king pusu ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Payapa kang magkera, at agad-agad mipapatudtud ku, uling ika mung bukud, O Ginu, ing makaibie kapanatagan king lub ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat, San Juan. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu, ban e kayu mikasala. Dapot nung atin mikasala kekayu, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo. Ing talapamilatan a e mangabiran. Uling i Jesucristo mismu ya ing menatbus karing kasalanan tamu. At e liwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan ding sablang tau. Balu tamu king akilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya, at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ginung Jesus, gawan mong malino ring amanu mu kekami. Palablaban mo king lugud ding pusu mi, potang pakisabian mu kami. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding aduang alagad belita ra ing milyari king dalan papunta Emaus, at nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kabang babalita ra iti, kabud-abud, i Jesus mismu atyu busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Dapot mengatakutan la at mengilabut, uling bala ra multu ya ing akakit da. Inya nganang Jesus karela, "Bakit magugulu kayu at mitatakutan? Mikakunu, lawan yu la ring kakung gamat at bitis, at kilalanan yu king aku at alang aliwa. Salatan yu ku, ba yung akit. Ala yang laman at butul ing multu. Dapot atin ku, antimo ing akakit yu." At pangasabi na niti, pepakit na la karela ring gamat na at bitis. E la pa murin maniwala, uli na ning maragul dang tula at pangasdan. Inya kitang na karela, "Atin kayung nanumang apangan keti?" Dininan deng kapirasung ningnang ayasan, at kinua ne iti, at pengan king akakit da. Kaybat na nita ngana karela, "Ing amanuan ku kanitang kayabe yu ku, ya pin iti. Kailangan ing matupad ing sablang misulat tungkul kanaku king batas nang Moises, karing libru da ring propeta, at karing dalit." Kanita biklat na la pamisip, barung aintindian ding kasulatan, at sinabi na karela, "Anti kaniti ing makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristo, at subli yang mie king katlung aldo, at king lagyu na ing pamanisi at kapatawaran ding kasalanan, sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring testigu karing sablang bage." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter kekatamu pu. Palakpakan tayang masiga ning kekatang Ginu a sinubling mebie para kekatamu king lugud na at pakamal king kekatamung Kronos at Kairos. Kronos ing pamituki-tuki. So Kronos, atyu tana king 132 days ning 365 days ning kekatang Year of Mission, ning kekatamung Year of Saint Joseph. Anggang ngeni atatandanan ing Kronos, ing importante Kairos. Migising ka, mabie ka, e ka me-COVID. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing kekatang sarili. Kronos, atyu tana king pang-15 aldo ning kekatang 50 days, 50 nights ning kekatang Easter celebration. Anggang ngeni e balu ita, ing importante king ika atyu ka ngeni keti, mangisnawa ka. Kronos, atyu tana king pang-18 aldo ning kekatamung month of the Blessed Sacrament, ing Dios king kayang kabanal-banalan a katawan. O, e na importante ita nung nang aldo ngeni. Ing importante king nandin mekapamiblas kang masalese, manyaman ka tudtud, migising ka, mekapandilu ka, mekapanimu ka, Kairos. So, king kekatamu pung Kronos, ing kekatamung Ginu, babalikan taya, king ngana, king kayang kamatayan, pete ye, ngana ning mumunang pamamasa. So, kapilan ya mete ing Apung Ginu? Kronos, Miyerkules, karin ya mete ing Apung Ginu. Miyerkules, Kronos. So, king kekatamung mayap a balita agpang kang San Mateo, manyad kong tanda, ngana ning Apung Ginu, karok yu, ngana ning Dios, alang mibie tanda, nune ing tanda nang Jonas, nung makananu i Jonas, king menatili yang atlung aldo, atlung bengi, king atyan na ning balyena, maragul a yasan. Makanyan mu naman ing Anak ning Tau, ngana, manatili ya king gabun, king kayang kamatayan. So, ing kekatang Ginung Jesus, menatili yang atlung aldo, atlung bengi. So, ketang panaun a ita, Miyerkules, inyang paten de ing kekatang Ginung Jesus. Uling itang Huwebes, ya ing Great Sabbath. So, ing Great Sabbath, a karelang pagmasusyan, aliwa itang weekly Sabbath. Para karela, uling ating weekly Sabbath, king pamag-translate da ring kekatamung mag-interpret, bala ra ing weekly Sabbath yang pagmasusyan, ya pin ing Sabadu. Ya pin ing kuwentu, mete i Jesus Biyernes. Nune ing pagmasusyan da, ya pin ing Great Sabbath. No, karakal a Sabbath ding Judio, monthly Sabbath, yearly Sabbath, 50-year Sabbath, ya pin ing Jubilee year. So, ing pagmasusyan, ya pin ing yearly Sabbath. Mitiyempu ya king Huwebes. So, ing kekatamung Ginu, pete re Miyerkules. So, anyang paten de, king makasabit ya king krus, uling datang na ing Sabbath, kailangan ibaba ra ne king krus, uling alang kailangan mag-obra. Inya, siniguradu da king mate la dapat bayu ing Sabbath, pamalbalan do puad. Oneng i Jesus, e ra ne bilbal puad kasi mete ne. Inya mekisabi ya i Jose a Arimatea, king kuanan ne ing bangke nang Jesus, ikutkut ne ketang kayang kutkutan. So, miras itang alas 6. Karela, king pamamilang da ring Judio, panga alas 6 ne, tutuki neng aldo. Panga alas 6 na, ya pin ing other day. Karela, nung Miyerkules, Huwebes na karela. Nya kailangan yang mibaba ing bangke king krus. Inya, ketang oras a ita, mekisabi i Jose, kitkut ne Huwebes na ing kekatang Ginung Jesus. So, atlung aldo, atlung bengi. Huwebes, abak, Huwebes bengi. Biyernes abak, Biyernes bengi. Sabadung abak, Sabadung bengi, saktu. So, Sabadung bengi, karin ya sinubling mebie ing Apung Ginu. Inya inyang abak, ala ne ing Ginung Jesus, inyang abak a Domingo. So, Kronos, e na importante ita. Agyang Miyerkules ya pa mete, Biyernes ya pa mete. Uling nung Biyernes ya, lampas yang Domingo. Nung tukyan taya ing sinabi nang tanda, kasi tanda ita e. Ang sinabi na ning Apung Ginu. Inya, ing pekaimportante, sinubli yang mebie. Ngana ning mumunang pamamasa, king mas pinili i Barabas, ing kriminal, kesa kening magkalub ye, pete ye. Makanyan man, Kairos, ing importante, sumisi kayu, ngana. Ing importante, king magbayu kayu, ngara ri San Pablo at San Pedro, karing Judio. Kronos, pete ye man, ing Kairos, ing mayap a balita, didinan na kong chance, o ita, ing kekatang Kairos. King pamanyubli nang mebie ning Apung Ginu, parati na katamung didinan chance. Nung makananu nung didinan chance ning kayang alagad para magbayu, sumisi king gewa rang katraiduran, likuan de, pemakarine, pikarine, pisali, gilutan, pilayan. Dapot ing Dios e ya dinatang anting multu, magiganti, mamatakut. Nya ngana, e ku multu, aku ini, aku. Inya, atatandanan yu pa ing sinabi ku, ngana, king kanitang kayabe yu ku, na sinabi na ning Apung Ginu. So, king kekatang porma na ning pamagbanal, detang atlu, maski karing e gana-ganang relihiyon, ing pamanyamba, pamanalangin, pamagkalub, pamamie, at ing pamagsakripisyu. Nganang San Pablo, porma la reta, porma. Inya digdag ne ning Apung Ginu itang pangapat. Sumisi karing kasalanan at mamatawad. Inya ngeni sasabian na ning Apung Ginu, atatandanan yu ing sinabi ku, itang digdag ku kekayu, king bie kabanalan, pamanyisi at pamanyawad-tawad at pamamatawad. Nung makananu kung depatan kekayu, e ra ko pete, e ra kayu ginantian, makanyan mu naman ing gawan yu. Yan ing ipanaral yu, ngana. Nya ngana ning kakaduang pamamasa, king mikasala taman, ing Dios ya ing parating mamilatan. Parati tayang puntalan, parati tayang lapitan, parati tamung magpakumbaba. Nung mikamali tamu, manyad tang tawad. Mikamali ing kekang kalupang tau, patawaran me. Uling, e ka makapanyad tawad nung e ka mematawad. E ka makapanyad tawad nung ika mismu, e ka bisang mamatawad. Inya, kailangan tayang tukian, ngana. Nung talagang balu taya, kaluguran taya ing Ginung Jesus, tukian taya king kayang sasabian. Inya, ipanaral yu, ngana, ing pamamatawad at pamanyawad-tawad, pamanising kasalanan, at mismu ing kekang pamangalingwan king gewa rang kasalanan keka. Nung makananu ku ngening gewa kekayu, uli na ning lugud ku kekayu. E yu sasabian balu yu ku, ngana ning Apung Ginu, kaybat e yu ku tukian king kekong kaburian. Magi kong malaram, ngana ning kakaduang pamamasa. Inya ing Dios, pepatalan ya karela. Makanyan mu naman, ngening month of Eucharist, paganakan na ning Dios, patalan yang parati ing Apung Ginu, to see. Yan, lawen yu, ngana, to see. Salatan yu ku, talnan yu ku. Ya, potang mag-communion tamu, buri na ning Dios, potang tatalnan taya, maniwala tamu. Potang tatalnan taya king lakwas, magi kang malugud. Potang tatalnan me, lalu ka sanang maging mapamatawad. Potang tatalnan me, lalu ka sanang maging mayap. Inya, ketang oras a ita king karelang bonding, menyawad yang pamangan, bang kanita e ra kalingwan king karelang mismung pamisulu-sulu, king ya mabie ya, busal da. Makanyan mu naman ngeni, ing Dios ya nang papakan kekatamu, ing Dios ya nang magkalub kekatamu. Inya balang talnan taya ing Apung Ginu, lalu ka bang maging mapamatawad? Potang tatalnan me ing Dios, lalu ka bang sisisi king kekang kasalanan? Potang tatalnan me ing Apung Ginu, lalu bang lalalam ing kekang kapanaligan kaya? Sasalpantaya ku. King banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ning Ginung Jesus busal tamu, manalangin ta keya at nga tamung sumabi, Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagkaluban mung sala retang e makibalu keka. Bustan mung makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang Iglesia, kabang patutu la king pamanyubli mung mebie. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, patawaran mo ring mabibie king pamikasala. Bustan mung makiramdam la king apostol mung Juan at king kekang Iglesia, samantalang tuturu ro ring kekang kautusan. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagdala mung tetangan detang masisira lub. Bustan mung makiramdam la karing alagad ding Emaus at king kekang Iglesia, kabang sasalita ra nung makananu ra kang akatabnu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili ka busal mi, a kekang balayan. Bustan mung makiramdam ke king makasulat king Biblia dikil keka, at bustan mung amunan na kami ning kekang amanu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili kang kayabe ring sablang pakamalan at ipanalangin mi. Pakiramdaman me ing kekang Iglesia, kabang panalangin na la. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King kasalpantayanan at kapanaligan keka, O Ginu, lalu sanang lumalam ing kekaming lugud king balang pinandit at atalnan da ka, sasalatan king kekang kadiosan. Bustan mung sumulung kami kaniti, ban maging karapat-dapat kami king lugud mu, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing sablang kekami, ing sablang ikami, keka ating daraun mi. Daun ding anak mu, daun ding anak mu, kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mabie ming Ibpa, kapamilatan na ning tinape at alak, pagmasusyan mi ing pangayatsu na ning kekang Anak, busal mi, atatalan mi ya, akakit, apapamangan, makapadurut kaniting dulang at king aldo-aldo ming pamibiebie. Bustan mung aranasan mi ya ngeni keti bilang maula mung regalu kekami, at bustan mung manatili yang kayabe mi king alang patlud a pamagkapilit ming maging balayan mung malaya king pamikasala, at mibiebie king sinubli nang mebie bie, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Iya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan, a parating para king kapakanan mi. I Cristo ya ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, Ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu. Reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu lilugpit mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami king wakas. Aleluya. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, ban panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yain na ning kekang Santa Iglesia. Lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu kaming ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristu. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna, kambe nang Maria, a kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ning nuan mung San Jose a kayang esposo, ing kekaming patulunan, i San Agustin, at ding sablang santu. Pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan a lang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Mentu ing kekaming Presidente king PPC, Dennis, Gobernador, Nanay, Vice Gov, Esmeralda ing kekaming Mayora, at ding sablang pamilya a inaus mu at tinipun ban samba keka. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu ke ngan, lalung-lalu na ring kekaming daralan mabayat a sakit, kasakitan, kapahamakan, disgrasya, kakaluluan, problema, at ding magtamasa king dakal a kalam, pibandian, karangalan, kayupayan. Anggana karing kekaming miyangu na bie, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama naming sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kabang kasabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Alaya kanu naman ing kutkutan, para ding kayabe ming minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul na naman ding isip yu, angga ngeni e yu pa paniwalan. Ing Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungud king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan, a kapamilatan dareting misteryu na ning Paskua. Idala mu ke sana king ligaya na ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu king lugud, kapayapan at kapatawaran nang Kristo a idake tamu karing kapatad tamu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Paskua ning Dios, Kristo, midaun ya. Mete at mitutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya.